Sa danaw na parati kong pinagkakarigosan, natatanaw kong nagtataob na naman. May nagbubukad na malibago sa gilid. Hararomon an pinagsasanop nin tubig na ginuguyod kan nagtutukaw na bulan. Bago ako magpadagos sa maan na paghuba, madurutdot an maatom kong mga muro na nagdadalagan, nagririkas na sulog. Hahadokan ko an naglililang bukang burak. Aapihapon an nagpapadis birilog na gapo. Tatakmaon an naggigibsaw, mahalnas na sira. Pagkahuros ko nin pado, rororipon an rarom ta mahanap nin maitom na tabagwang kan nagrorosa-rosang bibi na sinusupsop. Araadyan, maugsod patahaw an naghahalat, halangkaw an layag, matulin kong sibit-sibit. Tignarakol ni Luis Cabalquinto.